Tuni mi tam a ngei mate zizia. Innkuan kikhop. Ei teng innkuan khat ci ni na. Mama ngei. Pasian in ah a kikhawm teng khempeuh kong mawk ciahsak lo ding hi cih upna nei ngiat hang. Topan a kikhawm khempeuh thupha hong pia ta hen. In ah tuni Bible study ding ah The Great King, minthang kumpipa, ngiamngam ai maw. In ah i Late number 24na sung tawm cik ngen theih bangin ah kikum suk ni in ah, hih Late number 24 pen David at hi in ah, David pen a lungsim siangtho e. Tua ciang Pasian tawh kinai, Pasian i lawm ci a kiciamteh khat ahi ve maw, Lai Siangtho sungah. Tua hi cianga hih Late lawm 24 sung a atna sungah minthang kumpi ci in ah, tua khat en ni in ah, banah pai inla, hih tengah a banah nong paisak ua le. David in Topa bia in ama na sem a, thuphate a sang nuam mi le lungsim siangtho takin a dik nuntakna a deih nading thu limngen hi ci. In ah David pen lungsim siangtho tak Topa na a sepna sem in, nuntakna a deih, hih tengah a deih nuntakna, a dik nuntakna ci se maw, a dik nuntakna pen delh teuteu dih dan ve, i phak zawhza i bangci thuman mate, Pasian tawh kituak lungsim i neih theih nadinga i delh teuteu dih thupi dan hi. In Late nambat 1 le, a neu tang 1 le tang 2na sim ni maw, sim khawm ni. A banah hong paisak aw lawm. In ah sim khawm ni. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte Topa a ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in tuipite sungah a bulphuh a, tui tungah a kipsak hi. In ah hih tengah leitungte khempeuh, leitung a teng mate na khempeuh pen a nei Pasian hi a, tua sungah pen Pasian in ah ama i a bulpi mate, lei tui sungah kipsak hi cin. Ngen ni, tua ciangin ah thumna le lina simsuk pah ni. Topa mual tungah kuate kahto ding ahi hiam? Ama mun siangtho ah kuate ding ding ahi hiam? Khut siangtho le lungsim siangtho a nei, a man lo thu ah a nuntakna pia loin khemna tawh a kiciam lo mite ahi hi. Amen. Hih tengah khut siangtho le lungsim, lung siangtho cin. I khut siangtho a cih ciangin ah, version dangah pen lungsim siangtho, lungsim siangtho ci e maw? Dena i simna a kik ang paisak pat dih. Tua tengah lungsim ngaih, hi lo, a nungah, a bekah ngaihsutna siangtho ci-in ah ngen hi. In, hih tengah Timote a lian 1, Timote masa a lian 2 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, keiman sim ning in ah, mun khempeuh ah a om pasal khempeuh in kuamah tawh kitotna le lungsim kinopmawhna nei het loin, lungsim siangtho tawh a khut uh lamin a khut uh lamin thu a nget ding uh ahi ka deih hi ci. Hih ni tengah kuamah tawh kitotna le lungsim siangtho tawh lungsim kinopmawhna nei het loin ci mate. In hih tengah pen lungsim sianthona hong ngen hi. Tua ahih manin ah, lungsim kinopmawhna cih khawng mate khat le khat ei, khatvei ciang i lungsim khawng a teng beubau mate, i telkhialh khak cih khawng mate, i kitelkhialhna pak khawng tawh i lungsim ah tawmvei sung hong om teutau thei e maw? Tua in pen Pasian tawh i kinai nading pen hong nawngkaisak thei mahmah hi. Tua hi-in ah lungsim siangtho in i sunglam sianthona, tua le lungsim puakzia mate, lungsim puakzia le tupna man neihna ahi ci. In tua ahih man, Late, Matthai a lian 5 a neu 8na sungah lungsim siangthote in Pasian mu uh hi ci-in ngen hi. Tua hi-in ah, lungsim siangtho pen Pasian in deih, Pasian i deih, Pasian maipha muhna hi ci-in ngen nuam hi hang. A banah pai ni-in ah thumna le lina, ngana le gukna sim khawm ni maw? Tua bang mite in Topa tung panin thupha ngah ding uh a, amaute a honkhia Pasian kiang panin diksakna ngah ding uh hi. Tua bang mite pen amah a zong Jacob Pasian mai a zong minam ahi hi ci. Hih tengah thupha ngah ding a, a cih pen, thupha ngah ding, mate, tua bangah lungsim siangthote in ah, thupha ngah ding hi ci mate. Lungsim siangtho i neihna in thupha zong hong luanna hi ci. Tua ciangin ah hih tengah pen i nek khawm dawn ciang zong i phawk nading a cih pen dena i ngen khut siangtho a cih mate. Tua zongah lungsim siangtho a Pasian i biak ding pen tua Pasian tawh, ama i nek khawm i nek cianga mate Pasian i hong sepsaknate tuate zong i phawk kawmna hi ding hi ci-in ah, hih tengah kimu hi. Tua hi-in ah lungsim ngaihsutna thupha ngah ding mate, tua banga i nek khawmna, amah i phawkna i neih tak cianga amah tawh kizopna, ama i hong sepsaknate i phawk ciangin ah tua tungtawn in ah, eite tungah zong thupha om hi ci-in, hong tung hi ci-in ah ngen nuam hi hang. Tua ciangin ah a banah paito ni-in gukna le sagihna, sagihna le giatna. Minthang kumpipa hong tum theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte ngol hon un. Minthang kumpipa kua hiam? Hat in a vangliatna, a vanglian Topa, galhat Topa ahi hi. 9na le 10na sim to bel lai ni. Minthang kumpipa hong tum theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte ngol hon un. Hih a minthang kumpipa kua ahi hiam? Vanglian Topa, minthang kumpipa ahi hi. Amen. Tengah minthang kumpipa a cih kua hiam a cih ciangin ah, i Jesu Messiah mate, tu sung tenga i dawn Christmas i cihcih, tua pen hong ngenna in ah, i Jesu a um khinsate in ah tua danin ah sang thei hi hang. Messiah, tua hi-in ah, i Messiah kumpipa, minthang kumpipa, cin tua hun a bang David in ah a ngen hileh, Jesu bang a om khin hi zenzen le mate, Jesu kumpipa na ci ding e. Ahi hang aman tua hun ah Jesu om nai lo, minthang kumpipa ci-in ah tua i dawn Jesu pen hong na ngen kholkhol ahihna thu kimu hi. Tua ciang khang tawntung amah a zong mite cih pen ei a um, amah a um a sang mate, thu um mite, eite khempeuh pen Pasian in amah a um i san manin ah ama thu um mite khang tawntung ah i sanna tua ngenkhol, a na ngen kholkhol hi. Tua ahih manin ah a tawpna ah minthang kumpipa hong pai nading thunget ding mate, tun na zong a hong suahna tuma kum 2000 ma, kum 2000 a hong pai khin ta. In ah tun zong, tu nungah i simsim mate, Mangmuhna a lian 12, 13na sung bangah mate, Jesu hong pai ding lawp, ngak ngiat mate, thu nget ding, hong pai kik baih theih theih na dia, mi khempeuh in ama thu a zak mengmeng theih na dia thu i nget ding kisam. Tua ciangin ah hih Khrist kumpi ukna lamin kawma hoih lohnate beisak ding mate, Pasian Jesu i hong sepsaknate ei a dinga, Calvary singkuam tungah hong sepsak khitnate en in ah, i mawhnate, i hoih lohnate hong beisak ding ci hi. Tua ciangin ah a tawpna penpen ah, tuni in ah eite a dinga hong suak minthang kumpi Jesu pen lungsim siangtho tawh kumpi Jesu tuni in ah muak khawm ni. Hong suak naungek Jesu lungsim siangtho tawh i muakna le eite sungah zong hong teng dinga i nuntaknate, tuni in ah, hong kilamdangin Topa in ah ei sungah na hong semto dinga, i mailam hunah mate, David nuntakna bangin ah, Pasian maipha i muhna hong hi to semsem ding hi cih tuni in a tomno in ah tua teng ngen nuam hi hang. Lungdam ei, Topa thupha.